Ah, unboxing nak kita nak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, jumpa lagi bersama kami di sini. Alhamdulillah, di video kali ini kita mau unboxing mesin cuci teman-teman. Langsung aja kita buka. Let's go. Jeng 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 jeng. Tuh, putih warnanya. Kasih warna pink. Pink warnanya nak. Ayo teman-teman, ternyata warnanya pink. Nih, kita mau nyuci. Ini kok lepas sih? Hey, ini berapa kilo kemarin? 8 kilo ya. Ini ada ininya. Ada cantolannya. Nggak ada cantolannya. Ya Allah, emang gini ya? Pink teman-teman, ternyata kita kemarin tuh belinya pinginnya yang warna biru. Nah, kartu garansi ya. mana? Oh, ini ada kartu garansi. Kartu garansi. Ya, kita mau nyuci ya. Iya, ini irsinya teman-teman. Halo, assalamualaikum. Apa kabar kamu? Sehat. Jangan dinaik nak. Udah kita tarik ke kamar mandi dulu sebentar. Oke, kita mau nyuci dulu teman-teman. Ya ampun, unboxing sampai masuk-masuk. Gimana, bagus? Bagus gak? Ya. Oh. Naik. Irsi. Wah. Nah, ayo deh kita bawa ke kamar mandi mau nyuci. Naik. Ah.
Nyam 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 nyam. Ini baru itu ya. Pusing. Panas sedikit. Jangan nak. Kasih bobo. Dan kamu tuh fokus lagi. Mana mainan kamu? Tajam sekali tangannya. Hai ke badek duduk. Dulu teruang. Gading, gedak hidung. Nah, kalau Ini. Mama Ila. Nah, ada kena. Cih. Aku tuh. Ini nak. Ini apa? Nanti puasa, ayo. Makan. Nak.
Ah. Hmm. Dia mau ikut bapaknya. Nah, gini nak, enak makanya. Dah, sini ke bapak. Aman nyuci nak. Nah, bismillahirrahmanirrahim teman-teman, kita mau coba nyuci menggunakan Bluetooth Power Station. Nih teman-teman, lampu juga udah terang, enak ya, jadi enak kerjanya. Nah, nyuci kuat enggak ya? Takut. Ya. Bukan nian kali kak? Hah? Rendam, kak mutar, rendam. Kak boleh mutar ya kak? Tak jalan dewet dah ya kak? Waktu pencucian 45 menit. Ya benar, kak baik no. Segi berarti. Oh, kecepatan ya kan? Kan 15 menit. Link baik. Maka tak otomatis ya, tak.
Putar ya, Be? Otomatis. Mana uang? Kau jalan tapi. Nyuci, kamu masuk kaci. Tadi kamu masuk ini sih. Kemana? Nyuci, Irsinya nyuci teman-teman. Gila dah. Penyemutar makan. Dikit berarti. Hah? Dikit ya. Punya mutar baik. Paling ngahin enggak lu? Ngawi normal. Oh ya, mimi nak iya mimi yuk. Assalamualaikum teman-teman. Kita mau nyuci lagi nih. Enggak mau. Jadi da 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 da. Pegang. Nah, apa itu nak? Apa itu nak? Hùng đầu. Cái nyuci nak, ntar.